Mandibulise kaloku bantu ndini abantetho isisiXhosa. Ndinibulise nani maXhosa kaMalangana, kaNkosiyamntu, kaNgcwangu, kaSikhomo, kaTogu, kaNgconde, kaTshiwo, kaPhalo, kaGcaleka, kaRharhabe. Mna ke ndingumzukulwana kaNxele, kaMakhanda, umCorho omkhulu, kodwa ke ndiphuma kwindlu yamaGcaleka, kwindlu kaXhosa. Ya, wow! Ndihlaba ikhwelo kumagqirha, iimbongi, iimboni, iinkosi neekumkani. Ndicela senzeni i-conference enokuthi ixoxe ngemiba edlumzi kwindlu emnyama gabalala. Sixoxe nangendlela enokusebenza ngayo inkolo kaNtu. Khumbula ke ingakumbi kuthi thina maXhosa asinayo inkolo, sinonqulo lwamanyange, kodwa ngenxa yento yokokuba kwakufuneka kubhaliswe inkolo eburhulumenteni, kwanyanzeleka into yokokuba sifake igama elithi inkolo kaNtu. Yaligama ke ngoku elisemthethweni lale nkolo kaNtu. Kodwa thina ma-Afrika singenayo inkolo, sinonqulo, sizizizwe ngezizwe, siziziduko ngeziduko. Sikwiingingqi ezahlukahlukeneyo, izinto sizenza ngokweziduko zethu, sizenze ngokwezizwe esiphuma kuzo, sizenze ngokweengingqi esikuzo. Ngoko ke kunzima into yokokuba le yethu into siyibize njengenkolo. Siyibiza njengenkolo kuba umthetho woburhulumente usinyanzelisa. Into endityayo ke yinto yokokuba siyakruthakhruthana kunqulo lwemveli, siyakruthakhruthana kwi-African spirituality, kuba elowo nalowo ufuna ibe ngathi nguye oze nale nto, kanti le nto akho mntu uze nayo. Yinto yookhokho bethu ebekumele uba wonke amadoda amadala afundise abantwana. EsiNtwini iinkonde zifundisa amadoda amadala afundisa abafana, abafana bafundisa amakrwala. Ayimi ngomntu omnye le nto, yinto yabantu. Thina ma-Afrika sifani nasecaweni apho kuzawubakho ubhishophi, wonke umntu ufuneka amamele ubhishophi. Ayihambi njalo. EsiNtwini yonke indoda endala inoxanduva lokufaka imfundiso kumadoda angezantsi. Amadoda angezantsi angabafana ofaka imfundiso emakrwaleni. Iyehla le nto ithi yotsho emakhwenkweni. Noomama kwelaa cala, oogogo, bafundisa abafazi abadala. Abafazi abadala bafundisa oomakoti. Oomakoti bafundisa iintombi. Iqala phezulu le nto ihle. Akumanyela umntu omnye, wonke umntu angqinela umntu omnye. Yintsomi leyo. Wonke umntu kuthetha umntu omnye, kungqinela umntu omnye, kuthetha umntu omnye. Yi-Western system leyo yoba kuthetha umntu omnye kungqinelwe yena. EsiNtwini umntu nomntu unoxanduva, umntu nomntu unoxanduva lwakhe, kwaye esiNtwini siyagadana. Ukuze uqonde into yokokuba esiNtwini siyagadana, yinto enebangela ukuba indoda xa ithethe into engamelanga kuyithetha kwindibano yamadoda idliwe, kuthiwe awuzuphinda ungene phakathi kwamanye amadoda ngaphandle koba uthi usile obutywala sikudle bona. Kutheni ezawudliwa? Uyadliwa kuba siyagadana. EsiNtwini siphila ngokugadana thina xa sisonke. Ndijonga wena ukuba wenzani, ndikulungise. Nawe ujonge mna ukuba ndenzani, undilungise. Siyalungisana esiNtwini. Akumi indoda enye okanye umama omnye, wonke umntu amamele laa nto ithethwa ngulaa mntu. Oku ingathi ngoku isiNtu sesakhe. No! Mayilungiswe, sizawufa. Yabona ingxaki yam,
ingxaki yam isekubeni into yoba kudala ndayihamba le ndlela, ndikhulela kuyo. Le ndlela kudala ndayihamba, ndikhulela kuyo, kwaye ndihambile namadoda anamagama, ndahamba noomama abanamagama. Uyabona ubungathetha ngooProfesa Abner Nyamende, ngamadoda amadala lawo endihambe nawo use-UCT. Ubungathetha ngobaba umhlobo Jadezweni, uyilecture wandandimgqibele ilecture ke ngoko e-University of Stellenbosch, ngamadoda endandihamba nawo lawo. Ubungaye Fothe ubuze kuProfesa uBB Mkhonto, uyamazi umfo kaHoho, uzawuthi yayiyindoda. Ndandimncinci ke ngelo xesha, ndandimncinci, kodwa yena uyawuthi yayiyindoda. Kudala ndayihamba le ndlela abantu bakuthi. Andoyiki, kudala ndayihamba le ndlela, ndikhulela kuyo. Ukuba ubona unkosi uphathekile Holomisa adilize intaba, ubuze uba nkosi uphathekile Holomisa uyamazi nomfo kaHoho, uzawuthi yayiyindoda leyo. Ngoku ndandingumntana endikhulisa, kodwa uzawuthi yayiyindoda leyo. Kutheni ezawutsho? Ndikhumbula ngomnye unyaka ndisithi kuye, nkosi uphathekile Holomisa, kutheni kusonakala kodwa nikhona? Wathi, mfo kaHoho, izinto kwimveli zilungiswa ngamafana nkosi, azilungiswa ziinkosi. Kwaye ifana nkosi ayisiyondoda efa kunye nenkosi. Ifana nkosi yindoda efa kuqala kusinde inkosi. Ifana nkosi kufa lona isinde inkosi. Kutsho unkosi uphathekile Holomisa kum. Uthi ke ukuba mfo kaHoho amanyange akuthumile, suphunguphunguza, yiya ngqo kule ndawo uthunywe kuyo. Ukuba uyaphunguphunguza uza kuyibhuda indlela. Nangoku ke kuloo nto kokuphunguphunguza kwam ndiphele ndimane ndixhasa abantu, kanti abathethi le nto ndiyithethayo. Ndithi sendimxhasile umntu ndifumanise uba hayi, sisiGrike esisithethwa apha. Kaloku isiNtu asihambi ngokokuba mna Hoho ndithini, asihambi njalo isiNtu. IsiNtu sihamba ngokokuba ndazini kwizinto endazixelelwayo ndibalise zona, nenye indoda ibalise yazixelelwayo, nomnye abalise awazixelelwayo. Yindlela yokukhuliswa kwabantwana ke leyo. Ngoku ndibhidekile, ndiyayiqala iconference. Uba bendinawo amandla bendinobhukha yonke into ndithi makuziwe, kodwa ke kuba ndinamandla ndihlaba ikhwelo ndicela iconference, kudityanwe iimboni, iimbongi, iinkosi neekumkani, amagqirha, amaxhwele, abathandazeli. Ndicela kumanyanwe, kudityanwe, kuququzelelwe iconference. Siyazi into yokokuba saba nemizuzu ebhaliweyo ethi sadibana ngonyaka othile, savana kwinto ethile. Nantsi into ekuthetha ndiyilwela mna. Okokoko ndalwela loo nto ndisithi makwenziwe iconference yemveli, kuxoxwe ngezinto ekuzawuvanwa ngazo ukuba singayenza kanjani indima yenkolo, kuba ngenxa yokokuba singakhange sixoxe sibe nento esivana ngayo emele ukwenziwa xa sithetha nge-African spirituality. Now sikwitrap apho umntu kufuneka athi xa ethethayo athethe izinto eziphikisana nobuKrestu. Then once uthethe izinto eziphikisana nobuKrestu uqhwatyelwa izandla, kuthiwe hayi uyagalela mfo kaHoho. Yo. Yabona ke wena ungabalazanga, ungiyeni kwinkolo kaNtu ngqo ke ngoku. Yinto uba asinazinto esivene ngazo ukuba nazi izinto emasizenze ukuzibeka esikalini sokokuba sikuyo nale nkolo okanye asikuyo. Ngoku ukuze ube ugqibelele kwinkolo kaNtu kufuneke ujoyine laa gruphu ilwa nobuKrestu. Ukuba wena ukho kulaa gruphu ilwa nobuKrestu, awukho kwinkolo kaNtu. Makusetyenzweni. Andifunanga kuba mde.
Le ivideo ndiyenzele kuphela ukucela i-conference. Ndicela i-conference yeNkolo kaNtu, i-conference ye-African spirituality. Sidibaneni, singadelelani. Suthi kuba unemali uzibona ingathi ungcono. Asisebenzi ngamali esintwini. Noba ungane-billions, noba ungane-millions, zezakho. Kwa-1 uzawufuzishiye ungazityanga ngowuzitya. Okanye ungazigqibanga, zityiwe ngabantwana bakho bazidlakaze ziphele, bagqibe badlakazele. Sinamakhwenkwe thina. Esasikhula kunye nawo, sihamba ngeenyawo, enxiba izihlangu. Namhlanje sihamba ngeemoto thina, loo makhwenkwe angamadoda amadala ahamba ngeenyawo, ezi sasihamba ngazo. Ukuba sizawujongana ngento yokokuba uhoho unantoni, then ubani unantoni, uhoho unezidanga ezingaphi, ayisebenzi loo nto esintwini. Esintwini, ukuba usendlini amadoda, ngoku laa ndoda ingenanto. Ukuba wenze into engahambisani nomthetho wasebudodeni, izawuphakama laa ndoda ikudle. Angqina amadoda, akazujonga uba lo mntu ungqinayo okanye lo mntu uthethayo unantoni. Kungazujongwa kwale idliwayo ukuba inomzi ongakanani, inemoto engakanani, kuba azingeni ndawo ezo zinto esidodeni. Izinto nazo zezakho, uzawufa nazo okanye uzawufuzishiye zityiwe ngabantwana bakho bazidlakaze ziphele. Okanye namsindo ndithetha inyani. Anamsindo ndithetha inyani. Masingajongani ngoba umntu unezidanga ezingapha. Ngena asinazidanga thina esintwini. Masingajongani ngento yokokuba udrayiva imoto enjani. Uzawufuyishiya loo moto. Kufuneka inyani le ubungafuni uba mayithethwe. Hey, noba ndiyalwana andilwi. Andilwi, qha ngamanye amaxesha funeka ivoyice ube ngathi uyayinyusa. Yabo, ngamanye amaxesha funeka ilizwele ube ngathi uyalinyusa xa ubona ibingathi awuduvakale. Ya! Mawethu, mandindishiye. Phinde ndinibone kwinkqubo elandelayo kule Daluxolo TV channel. Ndiyabulela ubukele. Ndiyayibulela loo nkxaso yakho. Ndicela uthi chu kunye nam, uzawufumana nto. Siza kufa. Sinishiya ningazinto abantwana bethu. Kanti esintwini indoda ithetha into eyibonile, ayithethi into eyiphandileyo. CAMAGU.